তুমি যাইব গা ও মা কাকা পেখা সুন্দরী পো তাই সঙ্গে নেমে নেবই না আবার মানে তুই রান থাকা মেয়া তুই ফিও গরু মানে Hello guys, norok jot na lam sugo tai san ketal vlog tini kai mai bol nai chung tini kheto ngai tini pura tini kai mai bol mani vlog nai sati hungoi se tabo borok ni pheo mai bol na bagoi ngai borok ni mani wati hini phayana ngai no gana phaina ringoi na kharo borok phaini na phaya ngai tini mai bol mani vlog norok nai tumi so ekaroi mai bol na ni ongkhor nai tabo khai kokborok pek khakai oborok jembol nai ta obokai uyang kan na sungbol nai uyang wari rok sumoi ongkhor kata sati rok tuyoi I kokborok khai anando khai tonglayo Eko tabo khai chara philei tongo kai ko angko chung chini khai pek nge phungke ba chara phili na nai tong teng ga ngo phinai ngam borok bo phui tongo chara ga chara odek phuina bayo erpore mai bol chinaita eko bol kha hingke tabo khai odek se bol bai khata bol bai se video khlai ro buino se khlai ro angke harpek wa tui ni bagai khaimi angka kaisa babu no khaire kata angka borok bo albaina phayungke bono video khlai roi tong tengka mai bolo muni borok mukhang lachi phang buino nukjana kirio ga buino khang kai nai se hinai kai buino ga mani ma sangni bo bol bai khanai di kabangma ga obo chini tin ta bol dorop se asuk baise gokha ga tabuk eko bolai buibo bol lai tongo eko ga bol bai chara phuilai tongta hingkai cheng khai to chara phuijak tong hingkai cheng bol lai tongo mai hingkai yang tai masa kai lasi jakpo buinung nai se no bachai tabo khan busaino video khlai ro kam last kotha obo bol bai khenge paisinai ta hingkai norok tini ni video bahai nangjak kisa comment kisa di basai obo hingkai ngai nage de bui kwbangma bol lai tongo dol bangmani borok ni ayang bol nai hingkai tabo khai iko naithoto khai dol khai kok salai aram nang suko mai bol nai gang taklai thik kai bol kha maile borok bai baksa no batai lai bol lai khatin taklai le gang kha video rok khlai tongma baga nikhai last jung tong khata mai bol ni kai norok sajak ngai like comment share khai di video no choya kari nai tongi nai chajak kai harpek mawang Kotinya na phayu angkhe ni paina nai kha boloi uyang khai borok ni bol lai tongo borok ni dol kabang chini khai 3 jon se matra kai angkhe nai gadi bol lai tongo tam khai rong tui kisa gara na tui kang ja khapo gang tui kang ja khang ke tui nungma ba thai ngai ta bol bai sinai ta ngai no rok nai mai bol bai khe joto krong oro khai mui kuthung kai nai hinai oro bol liata ya oro khai tha kai jak mai kai ma jak kai ko kai bai kha tabuk alai khangai nai thoto sinai ta ani sori ni obostha Speaker kolom ja wati phai tongo wati kelai tongo tini sapung wati phayo mai bolo hini khukja bai tabuk mai bor sajak sari phaiching kisa phailia tabuk taisa surung saka watui ngai tui rok phungbai ma nok rok sitara bai sukam mai bor bai kha ngai tabuk angbo mai rok bo khatta taklai le sai bo bon nai buino ro ba kai senior rang ke pai thangka wati sijak suka onek tini bajang suka tabuk no tukul musi pai jerok nge wati sai tongo nai gadi ang suka
माइ बल जा बालगु bolmani taklaisi fast bolongai seman je duk sukai adeba semano je bolmani ya praya thek kislam ni theke ya phong oron theke samani asta samani thunya naika lama se yak norme kaham ke hima ha ke himalaya asake sasaka ai sopre sima hinchiu asung maino boli pai khanjai komba nori plarung khanai de Tui bari suka. Oh my god, tui, oh my god. Suka sanai ka bele taklai bo flat dang no jani. Oh my god, no khatai bo somjai phaija wati phaina bagoi. Yang bojo to lombai khana di buni khet lombai na nai kha. 3-4 din laga to wati pheke lomnai. No khatai bo se ko som wati phaina bagoi. Guys, ani bosai সবাই পাইতো খাদেল দেল পাইতো চা জাগো দেল দেলি সবাই মুইয়া নাকি কলক যাক হাকুতি নিবার একটা প্যাকেট ব্যাগ খাজাক গাওছে 50 টাকা ফোন কয়টা টং না 1 2 3 4 5টা আমি চিকন দিয়া বাই 6টা তা আমার 50 টাকা মুইয়া ফালে দকছে গনাং সবাই খানা সেমা বলে কাইসা বরক অতসে পাই না মুইয়া ফালই 50,000 दा 60,000 কাও মুইয়া ফালাইছে ओंखाय Sini yang beta kaisa borok instrumen jak na kapu muya falmani rang bai nai de tahin ay apa itu jak ruksan dahin ar buse ka ta mai chuma je sundori po kaya sungi ne mane buina ba ruksan ase ruksan borka sundori ahin to sundori karai bo tungkha o karai na ta mase hamja kang kosompa no bai mui songke thokbo তাবুখাই বাজা খাইগে নাই অর্ধেক বাজা খাই নাই অর্ধেক খাই গড়া বাজা খাইতে নাই হিংকে তাই অর্ধেক নখাই সংনাই হিংকে বাজা কিসে কিসে খাই তা হিংকে সাগাং গড়া বাজি খাই না কানা আর পুরাইও হিংকো নাই হিংকে আনবুসাই কাম খামানি লেং দেখানাই না পাই তুই ফাইকাতা হিংকে চার না হিংকে গাঙে জল যাগো আগলেং যাগো মুই সংজানাই হিংকে বহাই তাই তুলিয়া হনে জলে যাব হিংকে বাজা খাইবে কে বাজা খাই তাও কে সংসিনাই করা বাজাবো হিংকে কিছু নরমেল কে নরম খাই খাইজাক সংনানি বাগে আলু বাই হিংকে আলু পিয়াজ সম্বাস রুখা সংনা বাগৈ হিংকে নর কিসা নি চ্যানেল কতাল ভিডিও নাই তো হিংকে কিসা সাবস্ক্রাইব কিসা খাই কলাংনি খাই রেডি আনি ভিডিও দেলি নাইনানি ani video rukangkai notification sogina bagi nong ngoro karin kurui andar gundar sin mai song to mobile tos bai lem rok bo kurui mum rok bo kurui kerosene mai asini ration ta hingkai ahai na andar gundar mobile thaisa tongma bagi se base sio hai ke tos bo kurui tos rok bo nos tong paijak gaw bai no mobile thaisa bai no song tong tang ga আলু বাইকে সংনাই তিনি গাও আনো অনেক ঠগ 2-3 বার মাছ অনেক ঠগছিগা আন বসে ঠগ যাগৈ তাও দেলি ন পাইতো রূপচাঁদ আনো গাই নরক সাব রূপচাঁদ আর ঠগ যা কিসা কমেন্ট খাই সাবাইদি গাই তো আং সং টং তা আলু মুন বাই খাই মুইরেন গাই কিসা ক্লিপস নাই ন ফুলক দङ দ গাই bangma joto inko khai phunuk nai gai video kolok nai gai butui rok goi tabo aru kha sobai thain thain muka kora baji no khai tisai tonsinai khana chana magoi gai norom khai gai thogla kene ko mai khule asuk laikha ani bisi khitong sano ga bono gang khitong lusinai ta gai tini ni bagai asuk no do gai norok busu nai tongni nai jajak gai like share khai redi hambai jot no video chai kan nai Bilai. Không biết cái chỗ nào không?